Dobre, evo tvoje tračarke, vračarke i frajle došla da te vidi, Šta se hoćeš, šta se dere ženska glava, vidiš da se odmara. Hoću, bre, da ti kažem, eno, onaj tvoj nosi poklone neke, vidim, kroz prozor. Ne puštaj, nek nosi kurac, šta hoće, vole me, ja sam sad došla s puta, vidim da se malo odmarim. Abra, kadabra, bre, zaključala vrata ja tvoja. Zaključaj i ne otvaraj do mraka. Znaš da si svaki bre put rekla kada ulaziš, zaključaj. Bože ti sačuvaj, jedva dišem, znaš ti koliki je to dalek put? I kako je bilo? Ne mogu ni te pičat o sebe da se odmarim. Bilo je kako je bilo. Jel imamo ga koji bosanac za mene tamo? Vidi pa vidi. Moram sledeći put s kartu pa s tobom guzice na put. Pa i trebaš, idi. Ti si vlada, ne ja da idem. Pa kad krenem ko Maša u šumu, naleteću na medveda nekog. Na šumara je motorvati, radje, ne boj me više mučiti. Aj bre, idem bre da skuvam kafu. Idi.